bosque encantado donde los árboles susurran secretos, vivía una pequeña liebre llamada Lila. Su curiosidad la llevaba a explorar cada rincón y hoy se sentía más intrépida que nunca. Un día, Lila escuchó hablar de una misteriosa flor que concedía deseos. Decidida a encontrarla, comenzó su aventura, sin saber que el camino estaría lleno de sorpresas. A medida que avanzaba, Lila se enfrentó a un arroyo caudaloso y un espino espinoso. Con ingenio y valentía, encontró un tronco para cruzar el arroyo y se deslizó cuidadosamente entre las espinas. Finalmente, Lila encontró la flor mágica en un claro brillante. Al tocarla, no pidió un deseo para sí misma, sino que deseó que todos los animales del bosque fueran felices. Al regresar a casa, Lila se sintió llena de alegría al ver a sus amigos felices. Aprendió que la verdadera felicidad se encuentra en compartir y cuidar de los demás.